Tou bann fans ek fami Lotover, bonswar. Vandredi swar, zis Lotover ki amenn bon nouvel pou zot. Ki li dan Moris ou a Rodrig, eski Lotover so set nimero kapav fer zot vinn milioner zordi? Big Win pou peye bankersek parski minimum 1 milion roupi ki pe peye san okenn dout. Bon, bann ofisie GRA, polis DG e ofisiel Lototech finn pare, top depar. Mardi, enn ere gagnan vinn milioner avek Big Win so Lotover. Bravo detayan Tang Sui e osi lere milioner ki finn resevwar so gin merkredi mem. Premie boul tiraz pou zordi, vandredi 15 out, pou monte dan enn ti moman. Mo espere se nimero ki ou'nn swazir lor tiket. Ti a bon, kouma nou dir, li pre pou sorti. Nou dekouver li ansam, se nimero 27. Zordi enn zour inpe spesial pou tou Morisien. Nou dir enn zour, enn vandredi beni oubien enn vandredi sanse. Deziem boul monte, se nimero 10. Lotover met sourir dan leker tou bann zwer sak tiraz. Zordi kapav mo tour, demin se ou tour e apre demin tour nou vwazin. Lespri partaz. Trwaziem boul koste, nimero 21. Ena boukou zwer touzour pa kone ki avek Lotover, dan mardi ek vandredi, be, ou kapav refer net. Tansion, katriem boul monte, se nimero 12. Ekoute, Lotover se enn zwe de lasans. E ninport kan, lasans kapav pou ou, ou ena zis pou dir, ti a bon. Anmemtan, nou sinkiem boul monte, se nimero 16. Pou pa rat ou sans, sirtou kan ou ena bann plan, fini zwe tiraz miltip, ziska sis tiraz an avans ou kapav fini zwe ek dormi trankil. Siziem boul, nimero 19. Avek Lotover, ou garanti ki Big Win pou peye, pena rollover. Isi, nou dir peye bankersek, fami. Setiem boul monte, nimero 14. Ou ena set bon nimero tiraz devan ou lor lekran. Rezilta tiraz Lotover vandredi 15 out an ord asandan: nimero 10, nimero 12, nimero 14, nimero 16, nimero 19, nimero 21 e nimero 27. Lotover so Big Win peye bankersek, ankor 27 gran gagnan ki partaz Big Win. Sakenn gagn 57 921 roupi. Lotover fasil net avek zis set nimero lor 28 boul e garanti peye sak tiraz. Prosin randevou Lotover avek Big Win garanti peye pou mardi 19 out. Ciao, ciao, bonswar.